Шайхул-Ислам Ибн Таймият Димашкъ-гӀалара набахти чу воьллина вара. Ибнул-Къаййимас боху, дуьне тхайна Ӏаржделча, синош гатделча, Ибн Таймият волче гӀора тхо. ВаллахӀи, и схьагушшехь, синтеме ма хилара тхо. Ибн Таймияс элира тхоьга: «Бакъволу тутмакх шен дегӀан лаамаш чувоьллинарг ву, ткъа бакъволу йийсархо шайтӀано йийсаре винарг ву». Цул тӀаьхьа элира цо: «Сан мостагӀаша хӀун дийр ду суна, ялсамане, сан ялсамане сан даг чохь хилча, со миччахьа валахь, соьца ю и. Цара со вер гӀазотехь кхалхар ду, цара со махках ваккхар дуьне гар ду, ткъа со чуволлар со паргӀатваккхар ду. Сан мостагӀаша цул совдаьккхина хӀун дийр ду суна? СубхьаналлахӀ, хьовсийша, ойла ейша. Ша набахти боданашкахь волушшехь вайн синтем беш, хьикмате хьехар деш ву-кх и. Дог ирсе дийриг хӀун ду? Дера ду ийман а, дика Ӏамал а.